Абоны нудӕсӕм январы ӕппӕт рӕстдинон дуне уыимӕ иумӕ Хуссар Ирыстон дӕр нысан кӕны иууыл стырдӕр ӕмӕ ахсджиагдӕр бӕрӕгбонтӕй иу Хуыцауы аргъуыды бон. Растдӕр ацы бон Йесо Чырысти аргъуыд ӕрцыд Иорданы цӕугӕдоны. Уымӕ гӕсгӕ милуангай адӕймӕгтӕ ӕрвылаз дӕр ӕххӕст кӕнынц ритуал. Бон раздӕр Цхинвалы сыгъдӕг ӕртӕиуоны аргъуаны уагъд ӕрцыд куывд, уый фӕстӕ уырнӕг адӕм ацыдысты Дменисы хъӕумӕ, цыран фыд Серги сӕххӕст кодта цӕугӕдон Леуахийы доны арфӕйы ритуал. Абон Мадымайрӕмы аргъуаны бакуывды фӕстӕ алайнаг епархийы минӕвӕрттӕ ӕмӕ бирӕнымӕц уырнӕг адӕм дины цыд акодтой аргъуанӕй Леохийы цӕугӕдонмӕ. Ам ӕххӕстгонд ӕрцыд доны стыр арфӕйы ритуал. Церемонийы фӕстӕ кӕй фӕндыд, уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр уыд фадат доны бахизын. Ацы аз иннӕ азтӕй хицӕнгӕнгӕйӕ Леохийы цӕугӕдоны традицион массон аргъуыд нӕ уыд. Цӕугӕдоны былгӕрон сарӕзтой хъармгӕнӕн бынӕттӕ ӕмӕ дзы рады лӕууыдысты барадхъахъхъӕнджытӕ. Аргъуыд райсын ӕмӕ цӕугӕдоны бахизын чи сфӕнд кодта, уыдоны ӕдасдзинадмӕ та сӕ цӕст дардтой Уӕлвӕткон уавӕрты министрады ирвӕзынгӕнджытӕ. Традицимӕ гӕсгӕ уырнӕг адӕм ӕрӕмбырд кодтой сыгъдӕг дон дӕр, кӕцыйӕ пайда кӕндзысты ӕнӕхъӕн афӕдзы дӕргъы. Фӕзӕгъынц, зӕгъгӕ, абон донӕн ис ӕцӕг дзӕбӕхгӕнӕн тых.